Geheimnisvoller Transport. Und jetzt such ich einen Mechaniker. Toll. Der Sinamoi sucht natürlich nix, gell? Der steht bloß rum. Eine Stimme aus dem Himmel. Oder? Mach ich do gleich weiter, hä? Was sagst denn? Wenn mer grad dabei sind. Mechaniker. Wo soll denn das sei? Ach so, der wird nämlich von. Nein, Babe. Heit nimm ich di net mit. And stay there. Do is wieder Bus. Bleib ich net mal hängen. So, wie schaut's aus mit dem Mechaniker? Kommt der bald? Werkstatt im alten Yachthafen. Aha, da warten schon auf mich. Sehr gut. Freut mich. Aber Freunde. Oh Gott. Die Hölle los. Ja, gut. Jetzt mach ich. Wart einmal. Jetzt mal upgraden. Und da bauen wir jetzt, was bauen wir denn aus? Der Weitwurf. Mach das da. Komm, mit dort. Der flippt aus. Der dumme Hitze is heute gelungen. Ja, wie schaut's denn aus? Hat er nicht geknallt? So, da ist fertig. Fuck yeah! Oh, sieh, da hinten, sie klopft immer noch. Eine Flaschen gefällig? Ja, oder? Geht schon. Get in! Quick! Oh, son of a bitch. Der Earl. Aha. Das ist schön. Freunde, Himmel. Ah, goddamn. I don't know if anyone can hear me, but if you can, Ah, jetzt bin ich Krempel. I'm alone in a bunker on the Cape. Dietrich Stufe 1. Hab ich noch nicht. What the hell? Die Eigenbaumachete. Bissel upgraden. Dann holt e bissel länger her. Das is Stufe 2. Medikit, jawohl. Okay, Mann, wo steht noch? They can't help what they are. They sick in the head. I showed some compassion, I got bit. By tomorrow, I'll be one of 'em. Got maybe 6 hours left, probably less. But until then, I can still do some good, right? What do you want this thing to be? A rolling fortress? A homemade tank? I can add some armor or whatever. You want me to give it a try? Schütze die Werkstatt. Mach ich. Sure. Now you're talking. Make it so those bastards don't interfere, and I'll pimp your ride. Damn straight. Ja, pass auf. Er bastelt. Und ich tu verteidigen. Wie en Wahnsinniger. Du, so, mei Earl. Dauert das lang? So, die sind schon mal verpufft. Zusammenreißen. Sehr gut. Scheiße. Der wird die Socken gehaut. Freunde, wir amputieren. So, der rennt. Ich schlag die. Du, geh mal hinterstellen. You're gonna die! Earl, schick die. Die werden ein bissel lästig. Na gut, sind weggerennt. Schnell, fix. Ist er fertig? Bin ja gleich fertig. Oh, der Jus, am letzten Drücker. So, wie schaut denn aus? Hey, schaut die so. War aber fleißig, schön. I'm done. It'll have to do. So, da haben wir einen gepanzerten Cash-Truck. Hey, there's one more thing. My daughter can't stay here. What? Soon I won't be in my right mind. I don't want to hurt her. We'll take her to the lifeguard. He can't protect her. Not like you can. I want you to take her. Uh-uh. Sorry, Bubba. No way. Hey, is this what you need? Then give me what I need. What are you saying, Dad? I'm not going anywhere. No, honey, listen to me. You have to, honey. There's nothing for you here now. I'm not leaving you. Look at me. Look at me. I love you. And this is how I want you to remember me. You promise me you'll take care of her? She'll come with us. Dad, no! Dad! You go on now. And don't you lose hope. Live your life. I love you. Getting better at this. So, der nächste Aufstieg. Ja, pass auf, Earl. Mach dir keine Sorgen. Ich kümmer mich drum. Ich bin doch der Frauenflüsterer von Dead Island. Mir liegen sogar die Toten zu Füßen. Right, now you're ready. Go get what we need, but stay safe. Don't take any stupid chances. You die out there, and our last chance to survive dies with you. Ja, pass auf, was hat er gesagt? Hab ich gar nicht gepasst. Auf jeden Fall dann upgraden, tät ich sagen. Und wir investieren, tät ich sagen, in Kampf, oder? Der Zustand deiner Waffe wird langsamer schlechter. Mache mer. Daddy. Dad. Mein Gott. Oh God. Mach dir nicht in die Buxen. Mom always wanted to come back here, but she never got the chance. We settled here after her death. The island helped him forget, and he poured his heart and soul into it. This is where my heart is, too. So, if we're supposed to help someone, let's just do it. Auf der Straße. Absolutely. All set? Let's go. I say we check out the church first. Anyone still alive would probably go there. I would. Wo möcht ich? In die Kirche. Schlechter Zeitpunkt zum Beten. Über 800 Meter, oh Gott. Ja, du lieber Gott, seh ich gar nicht mehr. Ich hab einen gepanzerten Truck, seh aber gar nicht mehr, wo ich hinfahr. Ja, pass auf, sie hat gemeint zur Kirche. Welche Kirche? Bisher hab ich noch gar nicht gesehen. That's how it's done. So, haben wir noch 250 Meter. Haben wir gleich. Der Akt Nummer 2.